Yo nunca creí en el amor a primera vista. Ni en esas mierdas románticas que venden en las películas. Hasta que Santiago, mi compañero de piso hétero hasta la médula, me miró esa noche con ojos que no eran de lástima, sino de algo que me rompió por dentro. Duerme en mi cama, me dijo. Y juro que en ese instante el mundo se partió en dos, uno donde yo era solo el maricón invisible. Y otro donde su calor me quemaba la piel como un secreto que no pedí. Pensé que Málaga era mi salvación. Un rincón de sol y mar donde podría ser yo mismo sin que nadie me escupiera en la cara. Llegué allí con 28 años. Huyendo de un Madrid que me había masticado y escupido como a un hueso viejo. Mi familia en el pueblo de Toledo ya no me hablaba, mi padre, con su bigote de taberna y sus sermones de macho alfa, me había echado a patadas cuando le conté que era gay. No en mi casa. Hijo de puta, me gritó. Y mi madre solo lloró en silencio. Como si el pecado fuera mío y no de un Dios que supuestamente ama a todos. Así que empaqué mi vida en una mochila raída y aterricé en la Costa del Sol. Buscando trabajo en bares de tapeo y apartamentos compartidos que no me costaran un riñón. Encontré el piso en el centro, cerca de la catedral y el bullicio de la Alameda principal. Era un tercero sin ascensor, con vistas a un patio interior donde las vecinas colgaban ropa al sol y chismorreaban sobre los turistas. El anuncio en Ideal pedía un compañero para compartir gastos, chico serio, limpio, sin vicios. Llamé. Subí las escaleras jadeando con mi maleta. Y allí estaba él, Santiago. 29 años. Moreno como un gitano de feria. Con ojos verdes que cortaban como cuchillos y una sonrisa que desarmaba a cualquiera. Era de Sevilla. Ingeniero naval que había venido a Málaga por un curro en los astilleros. Pasa. Tío. No muerdo. Me dijo, tendiéndome una cerveza fría de la nevera. Olía a colonia barata y a mar. A ese salitre que se pega a la piel en la bahía. Desde el principio. Supe que vivir con él sería un infierno dulce. Santiago era el hétero perfecto, follaba con chicas que recogía en discotecas del puerto. Volvía a las 3 de la mañana con olor a perfume ajeno y risas ahogadas en el baño. Yo lo oía todo desde mi habitación contigua. La pared tan fina que podía imaginar sus manos en curvas que no eran las mías. Me masturbaba en silencio, mordiéndome el labio hasta sangrar. Odiándome por desearlo. Él no lo sabía. O eso creía. Para él. Yo era Raúl. El roommate simpático. El que cocinaba paella los domingos y ponía música de flamenco en las noches de calor. Hablábamos de fútbol, el del Betis. Yo fingiendo pasión por el Málaga. De las broncas en el curro. De cómo Málaga te atrapa con su luz y te ahoga con su humedad. Pero nunca de mí. No de verdad. Nunca de cómo me sentía como un fantasma en mi propia piel. Los primeros meses fueron una rutina de contención. Me levantaba a las 6 para mi turno en el bar El Pimpi. Sirviendo copas a guiris borrachos que me pellizcaban el culo y me llamaban, cariño, con acento cockney. Volvía hecho polvo. Con propinas en el bolsillo y el ego en el suelo. Santiago me esperaba con una tapa de jamón en la mesa. Para que no te mueras de hambre. Cabrón. Comíamos en el balconcito. Con el rumor de las motos en la calle y el aroma de jazmines del vecino. Él contaba anécdotas de sus ligues, la de anoche. Una rubia de Marbella. ¡Qué tetas! Raúl. Te juro que eran de silicona, pero que bien sentaban. Yo reía. Asintiendo.
mientras por dentro se me retorcía el estómago como un trapo sucio. ¿Por qué coño me torturaba así? Porque era lo único que tenía, su amistad. Su presencia. Ese roce accidental en la cocina que me dejaba la piel ardiendo. Pero la grieta empezó a abrirse una noche de tormenta en septiembre. Málaga se ahogaba bajo una lluvia que no era de aquí. Gris y furiosa como un mal presagio. Yo había tenido una bronca en el bar con un cliente homófobo. Un tipo de traje que me escupió maricón de mierda cuando le negué otra ronda. Llegué empapado. Temblando no solo de frío. Y me encerré en mi cuarto sin cenar. Oí a Santiago volver tarde. Su llave en la cerradura como un suspiro. Golpeó la puerta suavemente. ¿Estás bien? Raúl. Suenas como un perro mojado. Le dije que sí. Que solo era cansancio. Pero él insistió. Abriendo una rendija. Ven. Tío. No seas gilipollas. Mi cama es grande. Duerme aquí esta noche. Mañana hablamos. Me quedé helado. Su cama. Su olor. El corazón me latía como un tambor en la feria de abril. Dudé. Pero el frío ganó. Y crucé el pasillo en pijama. Sintiéndome expuesto como un ladrón. La habitación de Santiago era un caos masculino, pósters de barcos en las paredes. Ropa tirada en el suelo. Una guitarra española en la esquina que nunca tocaba. Se había quitado la camisa. Quedando en boxes. Y se metió bajo las sábanas sin mirarme 2 veces. Duerme. Coño. Que mañana hay que madrugar. Me acosté a su lado. Rígido como una tabla. El colchón hundiéndose bajo nuestro peso. Su espalda contra la mía. Cálida. Respirando profundo. No dormí. Cada inhalación suya era un puñal en mi pecho. ¿Qué coño hacía yo allí? ¿Era lástima? ¿O algo más? Al amanecer. Cuando el sol se colaba por las persianas como un dedo acusador. Me desperté con su brazo sobre mi cintura. Pesado. Posesivo. Me quedé quieto. El pulso en las sienes. Sintiendo su aliento en mi nuca. Se removió. Murmuró algo ininteligible. Y su mano se deslizó más abajo. Rozando mi cadera. Fue un instante. Un error del sueño. Pero para mí fue el fin del mundo. Me levanté de un salto. Tropezando con una zapatilla. Y salí corriendo al baño. Vomité el desayuno que no había tomado. Las lágrimas mezclándose con el agua del grifo. ¿Qué demonios era aquello? Amor. Miedo. Deseo todo revuelto en un nudo que me asfixiaba. Desde esa noche. Las cosas cambiaron sutilmente. Como el mar que lamé la playa de Pedregalejo antes de la ola grande. Santiago empezó a mirarme diferente, un segundo más en la cocina. Una palmada en la espalda que duraba demasiado. Yo lo evitaba. Cocinando en silencio. Saliendo a correr por la playa al alba para quemar esa hambre que me devoraba. Pero Málaga no perdona los secretos, su luz te desnuda. Te obliga a mirarte en los charcos de las calles empedradas. Y yo me miraba. Odiándome por desear lo imposible. Los días siguientes fueron un baile torpe en el filo de una navaja. Santiago actuaba como si nada. Contándome sus conquistas con el mismo entusiasmo de siempre. Pero yo notaba las pausas. Los silencios donde antes había risas. ¿Qué te pasa?
Raúl. Estás más tieso que un palo de escoba. Me soltó una tarde mientras pelábamos patatas para un guiso. Mentí. Dije que era el curro. Los clientes. El calor que me ponía nervioso. Él asintió. Pero sus ojos se detuvieron en mis labios un instante de más. Me tragué el nudo en la garganta y cambié de tema. Hablando del próximo derbi Málaga-Betis. Cualquier cosa para no ahogarme en ese mar de lo no dicho. En el bar. La rutina me salvaba. El Pimpi era un hervidero de almas perdidas, camareras con tacones gastados sirviendo sangría. Viejos flamencos tocando palmas en la esquina. Turistas buscando el exotismo andaluz en un plato de espinacas con garbanzos. Yo me perdía en el ajetreo. Sonriendo a extraños. Coqueteando con chicos guapos que venían de paso y se iban sin dejar rastro. Pero ninguno era él. Ninguno tenía esa risa ronca que retumbaba en mi pecho como un eco de la Giralda. Una noche. Un alemán alto y rubio me invitó a su hotel en el centro. Follamos rápido. Mecánico. Su cuerpo blanco y perfecto contra el mío. Al acabar. Me vestí en silencio. Sintiéndome vacío como la alcazaba al amanecer. ¿Por qué no podía ser suficiente? ¿Por qué siempre volvía a casa pensando en el calor de Santiago? La ciudad conspiraba contra mí. Málaga. Con su mezcla de olores a azahar y fritanga. Mar y gasolina. Me recordaba que la vida aquí era cruda. Sin filtros. Paseaba por el mercado de Atarazanas. Comprando aceitunas y queso manchego. Oyendo a las parroquianas cuchichear sobre ese maricón del bar que se pinta las uñas. ¿Sabían? ¿O lo intuían? En Andalucía. Los secretos duran lo que un sorbo de manzanilla. Santiago también lo oía. En su curro entre soldadores y mecánicos que bromeaban con chistes de tíos con pluma. Una vez volvió con un moratón en la mejilla. Nada. Un tropiezo. Dijo. Pero yo vi la verdad en su mandíbula tensa. Quise abrazarlo. Curarle la herida con mis labios. Pero me quedé quieto. Lavando platos en el fregadero como un autómata. La tensión crecía como la marea en la cala de Mijas. Empezamos a evitar las noches compartidas en el sofá viendo series, él con sus cervezas. Yo con mi vino tinto. Porque cada roce accidental era una chispa. Una vez. Al pasar el mando. Nuestros dedos se enredaron. Y el tiempo se detuvo. Sus ojos. Verdes como el Guadalmedina en invierno. Se clavaron en los míos. ¿Estás bien? Murmuró. Asentí. Soltando aire que no sabía que contenía. Pero por dentro. Gritaba. Gritaba por las noches en que me despertaba sudando. Soñando con su boca en mi cuello. Su cuerpo cubriendo el mío no por error. Sino por elección. Intenté distraerme. Me apunté a un grupo de senderismo en los montes de Málaga. Subiendo caminos empedrados bajo olivos centenarios. Con tipos que hablaban de rutas y no de sentimientos. Allí conocí a Pablo. Un profesor de instituto de Torremolinos. Abiertamente gay. Con una barba recortada y un tatuaje de olas en el antebrazo. Fuimos a cenar a un chiringuito en la playa. Comiendo espetos de sardinas pinchados en cañas. Bebiendo fino bajo las estrellas. Me besó al final de la noche. Suave. Prometedor. Llámame. Dijo. Y yo lo hice. 2 veces.
Pero las citas se desvanecían como humo de barbacoa, mi mente volvía siempre a Santiago. A su risa en la ducha. A cómo doblaba la ropa con manos callosas de trabajo manual. Él tampoco estaba quieto. Empezó a salir más. Trayendo chicas que se quedaban hasta la mañana. Oía sus gemidos a través de la pared. Risas ahogadas en sábanas. Y me tapaba la cabeza con la almohada hasta que el alba me liberaba. Una de ellas. Una morena de ojos rasgados llamada Laura. Se quedó un fin de semana entero. Cociné para los tres tortilla de patatas y ensalada. Fingiendo normalidad mientras ella le pasaba las manos por el pecho en la mesa. Raúl es un cielo. Santi. Dijo ella. Y él sonrió, el mejor compañero que he tenido. Me dolió como un navajazo. ¿Compañero? ¿Eso era todo? Salí a fumar en el balcón. Mirando las luces de la feria lejana. Preguntándome si valía la pena seguir fingiendo. La grieta se ensanchó en noviembre. Con las primeras lluvias frías que lavaban las calles de sal. Santiago tuvo una crisis en el curro, un proyecto fallido. Un jefe cabrón que lo humilló delante de todo el equipo. Volvió hecho un basilisco. Tirando la chaqueta contra la pared. Jurando en sevillano puro. Joder. Raúl. Estos hijos de puta me van a matar. Se sentó en el suelo de la cocina. La cabeza entre las manos. Y por primera vez lo vi vulnerable. Sin armadura. Me arrodillé a su lado. Puse una mano en su hombro tenso. Cálido. Y él se giró. Abrazándome fuerte. Como si yo fuera su ancla. Gracias por estar. Tío. Susurró contra mi pelo. Su corazón latía contra el mío. Desbocado. Me separé despacio. El olor de su sudor en mi nariz. Y le serví un whisky doble. Bebimos en silencio. El reloj marcando los segundos como un verdugo. Esa noche. No hubo oferta de cama. Pero cuando me metí en la mía. Oí su puerta abrirse y cerrarse. Pasos en el pasillo. Golpe suave. Raúl. ¿Puedo? Entró. Solo en calzoncillos. Y se acostó a mi lado sin pedir permiso. Solo para no estar solo. Murmuró. Nos dimos la espalda. Pero el espacio entre nosotros era un abismo cargado de electricidad. Sentí su respiración acelerarse. Su pierna rozar la mía accidentalmente. No dormimos. Al amanecer. Se levantó primero. Murmurando un gracias y desapareciendo en la ducha. Yo me quedé allí. Oliendo a él en las sábanas. Preguntándome cuánto tiempo más podría soportar esta danza al borde del precipicio. Málaga seguía su ritmo indiferente, vendedores ambulantes en la plaza de la Merced gritando, pescaíto fresco. Parejas besándose en los bancos del parque. El sol pintando de oro la fachada del Picasso. Pero para mí. La ciudad se había vuelto un laberinto de espejos rotos. Reflejando un deseo que me consumía. Empecé a beber más en el bar. Sirviéndome chupitos de orujo después del cierre. Buscando anestesia en el alcohol. Pablo me mandaba mensajes, ¿cuándo repetimos? Contestaba vagas promesas. Pero no iba. ¿Para qué? Mi corazón estaba anclado en ese piso. En ese hombre que me ofrecía su cama como un salvavidas. Sin saber que me ahogaba. El invierno en Málaga es traicionero, días de sol tibio que te engañan. Seguidos de levantes que azotan la costa como un amante celoso.
Yo me hundía en esa rutina de supervivencia, contando las horas hasta que Santiago volviera del curro, midiendo cada mirada, cada palabra como un minero buscando oro en la grava. Él se recuperó de su crisis laboral, un ascenso inesperado. Ironía del destino. Y con él volvió su bravuconería sevillana. Vamos a celebrarlo. Raúl. Chicas. Copas. Lo que sea. Salimos al Vandelvira. Un antro en el Soho donde la noche malagueña se desmadra entre grafitis y beats electrónicos. Bebimos gin tonics hasta que el mundo se volvió borroso. Bailamos con desconocidas que se pegaban a nosotros como lapas. Él se fue con una. Yo con nadie. Volví solo. El taxi dejando un reguero de luces en la Muelle 1. Pero las noches compartidas se volvieron hábito. No todas. Pero suficientes para que el aire entre nosotros se cargara de algo indefinible. Una vez. Después de una maratón de fútbol en la tele, el Betis ganando por los pelos. Se quedó dormido en mi hombro. Su cabeza pesada. El ronquido suave contra mi cuello. Lo dejé allí. Inmóvil. Memorizando la curva de su ceja. La cicatriz en su labio de una pelea infantil. Cuando se despertó. Se rió, joder. ¡Qué borrachera! Eres el mejor cojín. Tío. Cojín. La palabra me quemó. Pero sonreí. Tragándome el veneno. La Vica CHA me empezaba a pudrirme por dentro. En el bar. Los chismes llegaron como una ola lenta. Ese Raúl. Con el compañero. Hay algo raro. ¿No? Las camareras cuchicheaban. Un cliente fijo, un jubilado con sombrero cordobés, me guiñó un ojo con malicia. Sabían que era gay. Lo olían en mi forma de mover las manos. En cómo evitaba las miradas de los machos alfa. Pero lo de Santiago. Eso era nuevo. Un rumor que se extendía como el humo de un cigarro en la brisa. Él lo oía también. En su astillero. Donde los compañeros bromeaban, tu roommate te calienta la cama. ¿Santi? Él reía. Lo negaba con un puñetazo juguetón. Pero yo veía la sombra en sus ojos cuando volvía a casa. Intenté poner distancia. Dejé de cocinar para dos. Comía solo en la calle. Espinacas con bacalao en un tugurio de la Cruz Verde. Salía con Pablo más a menudo, cine en el Albéniz. Paseos por el muelle. Besos robados en el puerto donde los barcos crujían como huesos viejos. Él era dulce. Estable. Me hablaba de futuro, podríamos ir a Granada. Ver la Alhambra. Pero yo era un impostor. Mi mente vagando a la cocina compartida. Al roce de un codo en el fregadero. Una noche. Después de hacer el amor en su piso de la Carihuela. Me miró serio, ¿es otro? Dime la verdad. Raúl. Mentí. Dije que no. Que era el curro. Pero el daño estaba hecho, empecé a alejarme. Cancelando planes con excusas de turnos extras. Santiago notó el cambio. Estás raro. Cabrón. ¿Problemas con el alemán ese? Me reí. Negando. Pero él insistió una noche de diciembre. Con el niño Jesús asomando en las luces de Navidad en la calle Larios. Estábamos en el balcón. Fumando un porro que él había traído de Sevilla para el estrés. El humo subiendo en espirales hacia el cielo estrellado. Habla conmigo. Raúl.
Somos colegas. ¿No? ¿O es que te molesto? Su voz era ronca. Vulnerable bajo la bruma. Quise contárselo todo, el deseo que me roía. La noche en su cama que me había marcado como un hierro al rojo. Pero las palabras se atascaron. Y solo dije, es complicado. Santi. Tú no lo entenderías. Él se giró. Mirándome fijo, prueba. Quizás sí. El silencio se estiró como una goma. Y al final. Apagué el cigarro y me metí dentro. Dejando el frío para los dos. La DNN se acumulaba como nubes antes de la tormenta. Empecé a tener pesadillas, mi padre en la puerta del piso. Gritando maricón traidor. Santiago riendo a su lado. Me despertaba sudando. El corazón en la garganta. Y a veces lo oía a él en la habitación de al lado. Removiendo en sueños. Una madrugada. No aguanté y crucé el pasillo otra vez. Santi. ¿Puedo? Él murmuró un sí somnoliento. Y me metí en su cama. Acurrucándome contra su espalda como un niño perdido. Su mano encontró la mía en la oscuridad. Entrelazándola sin palabras. Durmieron así. Pero yo no, velé su sueño. Memorizando cada latido. Sabiendo que esto era una cuerda floja sobre el abismo. En el curro. La presión estalló. Un cliente borracho. Un local de los de toda la vida. Me acorraló en la trastienda, tú y tu amiguito. Dos maricones en un piso. ¡Qué asco! Le di un empujón. Grité que se callara. Pero el dueño me echó una bronca, no montes números. Raúl. ¿O te vas? Volví a casa hecho polvo. Y Santiago estaba allí. Esperándome con una cerveza. Cuéntame. Dijo. Y por primera vez. Dejé que las lágrimas salieran. Le hablé del cliente. De los chismes. De cómo Málaga me acogía pero me escupía. Él me abrazó. ¿Fuerte? Su barbilla en mi hombro, nadie te toca. ¿Me oyes? Nadie. Su voz era un juramento. Y en ese abrazo. Olía traición, mi deseo creciendo como hiedra en las paredes. Pero la verdadera erosión venía de dentro. Me odiaba por depender de él. Por necesitar su calor como un drogadicto. Empecé a buscar salidas, miré pisos en Fuengirola. Hablé con Pablo de mudarme con él. Pero cada paso era un tirón en el pecho. Santiago. Sin saberlo. Me ataba con hilos invisibles, una sonrisa en la mañana. Un buenas noches al cerrar la puerta. Málaga. Con su carnaval cercano, disfraces y chirigotas burlonas. Me recordaba que la máscara era mi segunda piel. ¿Cuánto más podía soportar antes de romperme? Una noche de Reyes. Con el olor a roscos de vino en el aire. Volvimos de una verbena en el palo. Él había bebido demasiado anís. Yo lo arrastraba por la alameda. Riendo como idiotas. En el ascensor el viejo. Que crujía como un barco, se apoyó en mí. Su aliento caliente en mi oreja, eres lo mejor que me ha pasado en esta ciudad. Raúl. Mi corazón se paró. Quise besarlo allí. En ese cubículo metálico. Pero el din del piso tercero nos salvó o nos condenó. Entramos al apartamento. Y él se derrumbó en el sofá. Dormido al instante. Lo tapé con una manta. Besando su frente en la oscuridad.
Un beso casto que sabía a despedida. La DNN era un volcán dormido. Y yo era la ceniza que lo cubría. El turning point llegó como un mazazo en la nuca. En una tarde de enero que olía a jazmín prematuro y a promesas rotas. Yo había salido temprano del bar, un resfriado traicionero me había dejado la garganta en carne viva. Y decidí caminar por la playa de la Malagueta, dejando que el viento me azotara la cara como un látigo. El mar estaba gris, agitado. Olas rompiendo contra el dique con furia contenida. Pensaba en mudarme. En dejar ese piso que era mi cárcel y mi paraíso. Pablo me había propuesto ir a vivir juntos, empecemos de verdad. Dijo por teléfono. Su voz cálida como un poniente. Dudaba. Pero el deseo de normalidad me empujaba. Volví antes de lo previsto. Subiendo las escaleras con el corazón en un puño. La puerta estaba entreabierta, Santiago nunca cerraba bien. Y oí voces dentro. No de una mujer. No de un amigo. De él. Y de su hermano mayor. Que había venido de Sevilla para un fin de semana de hermanos. Me paré en el umbral. Invisible en la sombra del pasillo. Estaban en la cocina. Sentados a la mesa con cafés humeantes. Mira. Santi. Ese Raúl. ¿Qué coño pasa con él? La gente habla. Tío. En el astillero lo saben todos. La voz del hermano era áspera. Como grava en una garganta. Santiago se removió. El taburete crujiendo. Nada pasa. Javi. Es mi colega. Mi hermano aquí en Málaga. Pero su tono era defensivo. Y yo lo conocía demasiado, esa pausa antes de mentir. El hermano soltó una risa seca, no me jodas. Lo vi anoche. ¿Cómo te mira? ¿Y tú? Joder. Santi. ¿Estás pillado por un tío? ¿En serio? Papá se revuelve en la tumba. Silencio. Un silencio que duró una eternidad. Roto solo por el goteo del grifo. Luego. La voz de Santiago. Baja. Rota, no lo sé. Javi. Esa noche que me ofreció su cama. No. Que yo le ofrecí la mía. Algo cambió. No es solo amistad. Me asusta. Pero. Joder. Lo quiero cerca. ¿Qué mierda soy yo? El mundo se derrumbó bajo mis pies. Me apoyé en la pared. Las rodillas flojas. El aire atascado en el pecho. ¿Lo quería? ¿Cerca? Las palabras danzaban en mi cabeza como fantasmas. Pero el miedo en su voz y ese me asusta era un cuchillo helado. El hermano maldijo. Golpeó la mesa, eres hetero. Coño. Siempre lo has sido. No seas idiota. Corta por lo sano. O te vas a joder la vida. Más silencio. Luego. Pasos. Salieron de la cocina. El hermano dándole una palmada en la espalda, piénsalo. ¿Hermanito? Por la familia. Me escabullí escaleras abajo. El corazón martilleando como un tambor de Semana Santa. Corrí por la Alameda. Lágrimas cegándome. El frío quemándome la piel. ¿Qué coño era aquello? Confesión robada. Miedo disfrazado de duda. Me senté en un banco frente al mar.
fumando un cigarro tras otro hasta que la cajetilla se acabó. Llamé a Pablo, ven a buscarme. Ahora. Me recogió en su coche viejo. Un Seat destartalado. Y me llevó a su piso. Allí. Entre besos desesperados y cuerpos enredados. Busqué olvido. Pero su piel no era la de Santiago, su risa. Un eco lejano. Esa noche no volví al piso. Dormí en el sofá de Pablo. Fingiendo sueño mientras mi mente giraba como un torbellino. Al día siguiente. El hermano se había ido. Y Santiago me bombardeó de mensajes, ¿dónde estás? ¿Pasa algo? Mentí. Dije que estaba malo. Que me quedaba en casa de un amigo. Volví al atardecer. El sol tiñendo de rojo la bahía como sangre. Él me esperaba en la puerta. Ojos enrojecidos. Barba de 2 días. Raúl. Gracias a Dios. Me abrazó. Y yo me dejé. Rígido. El secreto del oído quemándome la lengua. Los días siguientes fueron un purgatorio. Actuaba normal y cocina. Charlas triviales. Pero por dentro me desangraba. Su confesión me había dado alas y cadenas al mismo tiempo, esperanza y terror. Lo veía dudar. Mirarme cuando creía que no notaba. Rozarme accidentalmente en el pasillo. Una noche. Después de una cena de albóndigas en salsa, mi receta de la abuela toledana. Se quedó mirándome mientras lavaba los platos. Raúl. ¿Tú sientes algo por mí? Dime la verdad. El agua corría. ¿Caliente? En mis manos temblorosas. El momento había llegado. Desnudo. Crudo. Abrí la boca. Pero el miedo me cerró la garganta. Somos amigos. Santi. Solo eso. Mentira. La peor de mi vida. Él asintió. Apagado, sí. Claro. Solo amigos. Me metí en mi cuarto. Cerré la puerta y me derrumbé. Lloré hasta que no quedó nada. El cuerpo convulso. El alma en pedazos. Toqué fondo allí. En esa habitación que olía a sal y a él, me imaginé saltando del balcón. El mar abajo tragándome entero. Pero no lo hice. Me levanté al amanecer. Con los ojos hinchados y una resolución fría, tenía que irme. Empaqué una bolsa en secreto. Busqué pisos en apps. Hablé con el dueño del bar de un traslado a otro local en Torrox. Pablo era mi salvavidas, le dije que sí. Que mudémonos juntos. Por fin. Sonrió él. Ajeno a mi fractura. Santiago lo notó. Por supuesto. Estás distante. Tío. ¿He hecho algo? Negaba. Sonreía falso. Pero el abismo entre nosotros se ensanchaba. Málaga se volvía hostil, las calles estrechas de la judería me asfixiaban. El sol me quemaba como un juicio. Una tarde. En el Museo Picasso buscando refugio en los azules de Guernica. Me senté frente a un cuadro de amantes entrelazados. Y las lágrimas cayeron silenciosas. ¿Por qué el amor tenía que doler tanto? ¿Por qué en esta tierra de pasión y fuego? ¿El mío tenía que ser ceniza? El ahí era un pozo negro. Y yo caía sin red. Telit. Nam. Sobreviviendo en piloto automático. Pero en el fondo.
Una chispa, la confesión de él. Quizás. Solo quizás. Valía la pena romper el silencio. El clímax no fue un estruendo de gritos o portazos. Como en las películas americanas que tanto odiaba. Fue un susurro en la penumbra. Un quiebre en la voz que partió el aire como cristal. Sucedió una noche de febrero. Con la lluvia golpeando las ventanas como dedos impacientes. Y el olor a tierra mojada filtrándose por las rendijas. Málaga se recogía bajo su manto gris. Las luces de la farola en la calle proyectando sombras largas en el salón. Habíamos cenado en silencio, gazpacho frío y atún en escabeche. Mi intento fallido de normalidad. Y ahora estábamos en el sofá. Una botella de Ribera del Duero a medio vaciar entre nosotros. Él ponía una peli vieja. Almodóvar. Carne trémula. Irónico destino. Las imágenes de pasión prohibida llenaban la pantalla. Y el vino aflojaba las lenguas. Santiago se removió. Su rodilla rozando la mía. Raúl. No aguanto más esto. Su voz era un hilo. Tenso. Apagó la tele. El silencio cayendo como una losa. Me miró. Ojos verdes hundidos en ojeras, oíste a mi hermano. ¿Verdad? Esa tarde en la cocina. El corazón se me paró. Asentí. Mudo. El vino subiendo ácido por mi garganta. Él suspiró. Pasándose las manos por el pelo revuelto, sabía que lo habías oído. Por eso te fuiste. Por eso mientes. Joder. Raúl. Soy un desastre. Hétero de manual. O eso creía. Pero tú. Desde esa noche en mi cama. No paro de pensarte. No como amigo. ¿Cómo? Algo más. Me aterra. Me jode. Pero es real. Las palabras me golpearon como olas en la playa del Palo, dolorosas. Inevitables. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y por primera vez. No las escondí. Santi. Yo te quiero desde el día 1. Te deseo como un loco. Me matas cada noche con tu risa. Tu olor. Pero eres hétero. ¿Y yo? Yo soy el error que no pediste. Mi voz se quebró. Un sollozo ahogado. Él se acercó. Dudoso. Y me tomó la mano, no eres un error. Eres lo que me mantiene a flote en esta mierda de ciudad. Pruébame. Raúl. Déjame intentarlo. Sus labios rozaron los míos. Tenteti. Salados de lágrimas ajenas. El beso fue torpe al principio, dientes chocando. Respiraciones entrecortadas. Pero luego se profundizó. Hambriento. Sus manos en mi nuca tirando de mí como si temiera que huyera. Nos besamos allí. En el sofá que había sido testigo de tantas noches fingidas. Su cuerpo cubriendo el mío con una urgencia que borraba el miedo. Sus manos exploraban. Temblorosas. Bajando por mi pecho. Desabotonando la camisa con dedos inexpertos. Dios. Raúl. Eres tan. Murmuró contra mi piel. Y yo gemí. Arqueándome. El deseo acumulado estallando como un dique roto. Lo llevé a su cama, nuestra cama ahora. Despojándonos de ropa en un torbellino de besos y jadeos.
Su cuerpo era familiar y nuevo, músculos tensos de trabajo. Piel morena salpicada de pecas. El vello en su pecho rozando el mío como electricidad. Me penetró despacio. Con cuidado. Sus ojos clavados en los míos, ¿está bien? Dime sí. Sí. Joder. Sí. Susurré. Y nos movimos juntos. Un ritmo primitivo. El colchón crujiendo bajo nosotros como un secreto confesado. No fue perfecto. Sudor. Torpezas. El peso de lo prohibido aplastándonos. Pero fue honesto. Crudo. Como Málaga misma, sin adornos. Solo carne y alma expuesta. Después. Yacimos enredados. Su cabeza en mi pecho. Mi mano en su pelo. No sé qué soy ahora. Murmuró él. Voz pequeña. No importa. Respondí. Besando su frente. Solo sé que te quiero. Durmieron así. Pero yo velé. El corazón hinchado de una alegría frágil. Sabiendo que el amanecer traería juicios. ¿Y trajo? A la mañana siguiente. Con el sol filtrándose como un intruso. Santiago se levantó primero. Lo oí en la cocina. Preparando café. Pero su paso era pesado. Dudoso. Cuando salí. Envuelto en la sábana. Me miró con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Buenos días. Amor. La palabra fue un bálsamo. Pero detrás había tormenta. Hablamos. Desnudos en la mesa. Tazas humeantes en las manos. Mi familia. No lo entenderán. Mis colegas en el curro. Menos. Asentí. El nudo en el estómago regresando, lo sé. ¿Pero tú? ¿Puedes? Dudó. Solo un segundo. Pero fue eterno. Por ti. Sí. Intentaré. Ese día. Cancelé lo de Pablo, un mensaje corto. Lo siento. Encontré mi camino. Y le conté a Santiago. Él palideció. ¿Le hacías daño? No como tú a mí. Sin saberlo. Dije. Y nos reímos. Un riso nervioso que rompió el hielo. Pero el clímax no acababa allí, era el decir lo no dicho. El rechazar el silencio que nos había envenenado. Esa tarde. Salimos de la mano por la calle Alcazabilla. Fingiendo normalidad entre turistas y vendedores de castañas. Un par de miradas curiosas. Un silbido lejano. Pero él apretó mi mano, que miren. Somos nosotros. Sin embargo, la euforia era un velo fino. Por la noche. Solo en la cama él había salido a correr. Para aclarar ideas. El pánico me invadió. ¿Y si se arrepentía? ¿Y si Málaga? Con su homofobia latente. ¿Nos devoraba? Lloré en silencio. El clímax dejando un regusto amargo, la liberación venía con precio. El Uca Otrao fue un camino de espinas disfrazadas de rosas. Donde el amor se curaba a golpe de realidad y el precio se pagaba en silencio. Santiago no se echó atrás. No como temía. Al contrario, se volvió feroz en su defensa. Un león herido protegiendo su territorio. En el astillero. Los chismes corrieron como pólvora, Santi con el maricón del piso. ¿Qué coño? Y él no negó.
No bromeó. Sí. ¿Y qué? Es mi novio. Cerrad el pico. Volvió con un ojo morado una tarde. Un gilipollas que no sabe respetar. Dijo. Minimizándolo. Lo curé con hielo envuelto en un trapo. Besando el hematoma, mi guerrero. Pero por dentro. Dolía ver cómo pagaba mi verdad con puños y miradas torcidas. Su familia fue el verdadero verdugo. Llamó a su madre una noche. Yo a su lado en la cama. Oyendo el altavoz como un tribunal. Mamá. Tengo que decirte algo. Estoy con Raúl. ¿En serio? Silencio. Luego sollozos. ¿Un chico? ¡Ay! Hijo. ¿Qué he hecho mal? Su padre. Al teléfono después. Gruñó, no pises mi casa así. Santiago. Eres un vergüenza. Colgó. Y él se derrumbó. Llorando como un niño en mis brazos. Lo perdí todo. Murmuró. No me perdiste a mí. Respondí. Pero el vacío era palpable. Sevilla se volvió un fantasma, las Navidades. Un recuerdo lejano. Pagaba el precio con llamadas ignoradas. Fotos familiares borradas del móvil. Yo no salía indemne. En el bar. El dueño me despidió sutilmente, necesitamos a alguien más. Extrovertido. Un eufemismo para no escandalices con tu novio hetero arrepentido. Busqué curro en un café de la Plaza Uncibay. Sirviendo cafés con leche a oficinistas que susurraban a mi paso. Pablo me cruzaba en la calle. Mirada herida, feliz ahora. Asentía. Pero el remordimiento me roía, le había usado como puente. No como hogar. Málaga nos juzgaba, vecinas cruzando la calle al vernos besarnos en el portal. Clientes que pedían la cuenta al notarnos de la mano en un restaurante del centro. Pero en casa. Éramos libres, cocinábamos paella picante. Follábamos con la ventana abierta al mar. Reíamos de tonterías hasta el alba. La chalan vino lenta. Como el sol que calienta la costa después de la tormenta. Santiago exploraba. Curioso. Inseguro, noches de caricias torpes que acababan en risas. Lecturas de libros que le presté El insólito universo de los homosexuales, de Kureishi. Conversaciones en el balcón sobre miedos y deseos. Al principio. Me sentía sucio. Confesó una vez. Fumando un cigarro. Como si te usara. Pero ahora. Es lo más limpio que he sentido. Yo sanaba en sus brazos. El vacío de años llenándose con su calor. No era perfecto, discusiones por celos absurdos. Noches en que él dudaba y yo me cerraba. Pero era real. Vivíamos correctos. No grandes victorias. Solo el derecho a ser. Un año después. En una feria de Málaga rebosante de pólvora y flamenco. Nos escapamos a la playa de Guadalmar. Solos con una botella de moscatel y una manta. El mar lamía la arena. Pacífico. Y él me pidió, cásate conmigo. Raúl. No legal. Pero nuestro. Lloré. Diciendo sí. Y nos amamos allí. Bajo las estrellas. Su cuerpo mío como un juramento. El de Am se queda en una imagen simple, nosotros dos en el balcón al amanecer. Cafés en la mano. Mirando la ciudad despertar. Málaga.
con sus grietas y su luz. Nos había roto y rehecho. ¿Valió la pena el dolor? Siempre. Porque el amor no es un cuento de hadas, es una herida que cicatriza. Dejando una cicatriz que te recuerda que vives. Y en esa cicatriz encontramos casa.